Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua amanaki fai e Fakatufono Niue mo e taha ekepule motu, ke o atu ai ke he fakafiliaga ke he Aho Gofua ke he faahi tapu ka hau, ke lata mo e tau hokotaki kua fakamau ki loto he pepa ke lata mo e fakafiliaga lahi he motu. Ko e fakaholoaga nei ha kua fai totoko e taha lilifu ekepule motu ko Togia Sioneholo, ke he tau puhala kua fifili he Fakatufono mo e Fakatonu Fono, ke fakagahua aki falu tau fakatokaaga gahua. Ko e tau fakamaamaaga ki loto he pepa kua fakatoka e faahi fakafili ke lata mo e fakafiliaga, kua pehē, ko e tau totoko mai he ekepule motu, ha kua pehē e hokotaki nākai lagotatai e tau kakano kua taute e tau omonuo ke lata mo e lilifu ekepule ha Toi, ke tatai mo e tau matafakatufono ki loto he tohi fakavē matafakatufono 51, ti kua lata ke fakakite mo e fakamaama e kakano ke he tuaga ia he fifiliaga ke he omonuoaga, ti pihia foki ke he fifiliaga ke fakagahua ai ua e ekepule lagomatai. Ko e mena ia, kua tuku atu he lilifu nei, kua nākai lata ke fai hikiaga e tuaga he omonuoaga nei, ha kua nākai hokotia e tau fakaholoaga ke he mumuituaga ke he tau matafakatufono i loto ke he tohi fakavē. Ti pehē a ia, kua lata ke totou, ko e hafagi agaia e nofoa he maaga ko Toi, ai la fai ekepule. Taha foki e tau totoko ha ko e tau tagata lagomatai atu ai ke he tau iki pule. Ko e tau magaaho kua mole ne fakatoka pauaki he Fakatufono he aho, ua e pū gahua ki loto he Fono Iki Pule, ke lata mo e tokoua e tagata lagomatai ke he tau iki pule, pehē e hokotaki kua talaga he ekepule motu ko e lilifu ko Togia Sioneholo. Kua lata ke fakakite mo e fakamaama mumuitua ke he puipui 5 he matafakatufono he tohi fakavē. Pehē a ia, nākai muitua e tau kakano kua fakagahua e tau ekepule lagomatai ke he tohi fakavē, ti kua nākai hako. Ko e mena ia, ko e tau totogi ha laua nei ki luga he tupe kua moua he kotofaaga ekepule, ki loto he tau fatifatiaga totogi he tau ekepule, kua lata ke uta kehe mo e tau tupe kua totogi ke liuaki ke he Fakatufono. Ko e vala tala nei ke he fakafiliaga mai he tohi he faahi fakafili kua fakamau ke lata mo e fakafiliaga lahi he Aho Gofua ke he faahi tapu ka hau. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau faahi tapu ka hau. Ko e aho nei ne kua fakailoa ai he faahi pule gahua he Fakatufono, kua fai fifiliaga tuai ke lata mo ia e Komisina ke tolu aki ke lata mo e matakau nei. Kua fai magaaho he kumikumi ke moua ai e taha tagata ke tolu aki ke lagomatai e tau gahua he faahi pule gahua he Fakatufono. Ko ia nei, kua fifili ke he kotofaaga ko e Komisina ko Gina Tukiuha, ko ia foki ko e tagata fakamau kupu ke he fonoaga he tau iki pule. Kua amanaki a ia ke fakaoti ai haana gahua ke he Fale Fono ke he aho pogipogi, mo e kamata ai e kotofaaga foou nei ke he faahi tapu ka hau. Ko e aho i ne afi ne kau fakalataha e matakau leveki ke he tau lekua tupu fakaofo, ke taute e taha fakaholoaga fakataitai, ke lata mo e tau peau tolotua. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakamatapatu ai he faahi fuafuaaga matagi mo e faahi gahua leoleo, ke fuafuaaga kaeke ke tupu e taha mafuike ke he matakavi ne fakahigoa ko e Tongan Trench, mo e fai peau tolotua ne kua amanaki ke hoko mai ai ke he motu. Kua fakamatapatu ai e fakaholoaga nei, talahau e takitaki he faahi gahua fuafua matagi ke he 5 e matapatu. Lima e matapatu exercise ke fakaaoga ka, ke lata mo e tau tolo motu. Taha fakaperitania ka ko e orientation, ke ua aki ko e drill, ke tolu aki ko e tabletop, ke fā aki ko e functional, ke lima aki ko e full scale. So ko e fifili mo e Niue tabletop, tuga ia ke maama i ne afi, mo e fakahagaao ke evacuate e tau fanau, po ke uta kehe mo e tau fanau mai he aoga primary, ka e i ne afi, ha kua moua e tau fakailoaga pihia. Ka e tuga ia kua tō e uha i maama i ne afi, ti nākai holo mitaki e tau fakaholoaga, ka e pete ia, fai vala agaia ni kua taute ke lata mo e falu he tau fanau he aoga Niue Primary, mo e tau aoga he tau fanau ECE. Tuga foki kua fili e faahi gahua he faahi fuafua matagi, ne moua e tau fakailoaga, ti ko e faahi gahua mautolu mo e ke fakafano atu e tau fakailoaga ke he lima e faahi gahua, kua putoia foki ke he fakaholoaga nei ne afi. Ko e faahi gahua leoleo, faahi gahua Telecom, faahi gahua TV mo e letiō, ko e BCN a ia, faahi gahua malolō tino, mo e faahi gahua fakaako tama. Kua mau amanaki nakai e motu ha tautolu kaeke kua hoko mai e taha peau tolotolo? Ke he maama he aho i ne afi, tuga ia, nākai la mau amanaki ke he haaku kitiaaga. Fai mena agaia ni kua nākai la gahua mitaki. Tuga ke he mautolu a faahi gahua, ai mau ha mautolu a radio VHF ke fakaaoga. Falu he tau koloa handheld radio foki he faahi gahua leoleo foki. Ai katoa foki e tau koloa pihia ke lata mo e fakaholoaga i ne afi. Ko e tau mena pihia ka onoono ki ai, kua lata ke nonofo mautali a tautolu. Ka e pete ni e mautali a tautolu ke he tau magaaho mo e amaamanaki ke lata mo e tau fekau pehē nei, nākai iloa e tautolu e mena tupu fakaofo foki. Neke hoko e mogo ka fai mena tupu fakaofo mo ia, matite hila mo ia, taha lekua foki a ia. Loga e tau mena ti pehē haaku a talahauaga, ai la mau maopoopo a tautolu ke lata mo e fakaholoaga kaeke kua fai mena pihia. Fai mena agaia ni kua lata ke fakaholo ki mua. Mo e manatu foki au ha kua lata e tau fakaholoaga pihia ke taute he tau tau takitaha foki. Nākai ni ke putoia e tau aoga ko ia, ka e tuga pehē tau nei, fakahagaao ke he tau aoga tau ka hau. Nākai muitua a tautolu ke he tau fakaholoaga ta mai foki ko, ka e tuga pehē taute fakatautolu ni e motu, drill ni tautolu e motu ka ha, fifili ti ka mogonei tau maaga faahi lalo he tau ka hau, ke fakahagaao ke he tau fakaholoaga pihia, po ke fakaaoga e motu katoa. Ai pehē ke fakamatakutaku foki e tau tagata, ka ko e tau puhala ke fakaholo ki mua, mo e mautali, mo e amanaki, mau tauteute e tau tagata. Ke lata mo e tau lekua pihia kaeke kua hoko mai ke he tautolu a motu. Ko e manako he tau faahi gahua ne kua lauia ai ke he fakaholoaga nei, ke fuafua ko e lahi fēfē e tau magaaho ka fakamole, ke fakahoko, po ke tau puhala fakafano fekau, po ke tau fakailoaaga he tau faahi gahua. Manako ai foki ke fakatumau, ke fakamanatu atu ke he tau tagata, ke aua neke fakateaga, ka e tauteute ke mau amanaki. Kua amanaki e faahi malolō tino ke taute falu a kumikumiaga ke lata mo e tau gagao nākai pikitia ke he mahina nei. Ko e fakatokaaga ke o atu ai ke he tau tagata he motu, mua atu ki a lautolu ne kua 15 tau ki luga. Tokotolu e pulotu mai he kautaha faahi malolō tino he lalolagi ko e WHO, ne kua hoko mai ke lagomatai atu ke he tau fakaakoaga nei. Ko e faahi tapu nei kua fifili ai falu a tau tagata gahua he faahi malolō tino ke fakaako ke he tau puhala ke o atu ke taute ai e tau kumikumiaga. Ko e lali a mautolu ke kitia he tuaga mooli he gagao suka nei, ti pihia ni mo e tau tokoluga, mua atu ki a lautolu kaeke kua ligaliga ke moua he tau gagao pehē nei ke he tau magaaho i mua, po ko lautolu e tau tagata foou ka moua e mogonei he ka o atu a mautolu ke sivi po ke kumikumi ai. Mo e amaamanaki foki a mautolu ke nākai oti ni hinei e tau kumikumiaga nei. Amaamanaki kaeke kua kitia e tagata kua nākai hagahaga mitaki haana tau tokoluga, ti pihia ni mo e fua he suka, mo e fua he gako foki e tino haau, ka e i ai e tau fakaholoaga ne amaamanaki a mautolu ki ai, ke fakahohoko, ke liu atu ke kitia he ekekafo, mo e maeke ke kumi taha puhala ke tului aki, mo e onoono foki a lautolu ne tino gako lahi, ko e heigoa foki e tau puhala ke tukutuku hifo foki e tau mamafa he tau magaaho i mua. Ti loga lahi e mena onoono atu foki ai, ko e falu mena onoono atu foki mo e tau puhala tupe, mua atu e Fakatufono ke fakatupe e levekiaga ke he tau tagata ka moua he tau gagao pehē nei ke he tau magaaho i mua, mua atu ke he tau tiga vai, ti ha i ai foki tau tupe kua lata ke onoono ki ai ko e fiha tupe ka fakaaoga e Niue he taha e tau, ke leveki aki e tau tagata ha tautolu he tau magaaho i mua ka gagao a lautolu, ka e mua atu ke iloa e falu he tau fakataitaiaga ke fuafua ki ai he tau magaaho i mua, ko e lahi fēfē e gagao nei, ko e suka po ke tau tokoluga, po ke tino gako lahi, ti maeke mo mautolu ke taute e taha puhala ke fakahagahaga mitaki aki e tau momoui he tau tagata. Ti ko e pihia e mahuiga ne onoono atu ki ai, mo e maeke ke onoono atu ke tului foki he tau magaaho i mua ka moua a lautolu. Ko e amaamanaki a mautolu ke fakamaopoopo fakamitaki e tau kumikumiaga nei ke putoia oti a lautolu kua ha ha ki ai, mo e liu ni ke fakailoa atu ke he tau tagata he motu kua hiki tuai e putoiaaga ke lata mo e tau tau moui he tau tagata, tuga ni kua fita he iloa e falu a mutolu. Fakamua ne fakailoa atu a mautolu ko e putuputuaga he tau moui mai he 25 ke he 64, kua hiki tuai e mogonei, kua tukutuku hifo tuai e putuputuaga nei ke kamata mai he 15 e tau, hake atu ki a lautolu ne mamatua. Ti nākai fai fakakaupāaga ke lata mo e tau mamatua, liu fakailoa atu 15 e tau he moui, ke he hoko atu ke 75 ke he 80, Mua atu ki a lautolu kua maeke ke fahia ke o mai ai ke he tau fakaholoaga nei. Fai kehe fakatote foki e tau puhala ka taute e tau kumikumiaga nei, ha kua nākai amanaki ke fakaaoga e tau laupepa, ka e ha i ai foki e tau fakaholoaga lafi ki luga. Ko e tau masini ikiiki nei ne fai fakaaoga e lautolu mogonei, ko e fakataitai e lautolu ai he tau hūhū, ka hūhū atu ke he tau tagata ka o atu ke he tau maaga he tau magaaho i mua. So kua hoko mai ke he magaaho nei, kua nākai ti onoono a mautolu ke fakaaoga e tau hūhū nei ke fakaaoga ke he tau laupepa. So tau masini nei, tuga tau masini fakaaoga pauaki ni he fakacomputer ia, ke tuku tau hūhū ki loto, ti maeke mai a lautolu ke hūhū atu e tau hūhū nei ki a mutolu kaeke kua o mai a mutolu he fakaholoaga ia ha mautolu. Ko e puhala ne nākai fia manako a mautolu ke fakaaoga he tau laupepa, ha kua loga lahi e laupepa fakaaoga, ti ai tau magaaho ka hepehepe e tau hūhū, ka hūhū ke he tau tagata, mo e ha i ai foki tau mena ikiiki ne nākai hagahaga mitaki he magaaho fakamui ka liuaki mai e tau laupepa nei, ti ko e ha i ai oti e tau hūhū i loto he tau masini ikiiki nei, mo e ha ha i ai foki ke maeke ke tuku tau tali ha mutolu ka o mai ai ke ahiahi mai he magaaho ka o atu a mutolu ke he tau maaga. Ti ko nei ne fakaaoga ai e tau masini ikiiki nei, ha ha i ai foki falu masini foki, po ke falu he tau koloa ka fakaaoga e mutolu ka o atu ke he tau maaga. Amanaki e Faahi Malolō Tino ke fakatoka falu fakailoaaga ke lata mo e tau matakavi ne kua amanaki ke o atu ki ai. Ko e tau fakaholoaga nei kua mitaki lahi he talahau e lautolu ke lagomatai ke he falu fifiliaga ke lata mo e tau levekiaga he tau malolō tino he tau tagata he motu. Mo e kua amanaki to moua mai e fakahikuaga ke he tau kumikumiaga nei ke he mataulu he tau ka hau. Lahi e tau fetoko lakapī he motu kua fakatoka ke lata mo e faahi tapu nei, ha kua amanaki ai ke ua e matakau ke tuku fenoga kehe mai he motu ke hukui a Niue ki fafo ke he tau pelē lakapī. Fakamua ko e lakapī fitu, amanaki ke tokofā e fānau pelē lakapī ka tuku fenoga he faahi tapu ka hau ke he fetoko ko e Gold Coast Sevens i Australia. Ko e fakaatāaga nei kua moua e Niue, ha ko e tau pelē ke he South Pacific Games i New Caledonia ke he tau mahina kua mole, kua moua e Niue e fifiliaga nei foki. Taha ni a nei he tau feua talahaua lahi mo e tokologa e tau matakau pelē lalahi ne fetoko ki ai, ti amanaki a lautolu tokofā ke o atu mo e kau fakalataha mo e matakau laulahi i Niu Silani. Ko e matakau ke ua aki, to fakahoko foki e fetoko he afiafi magaaho ke moua e tau fifiliaga ko hai ka hukui a Niue ke he fetoko ko e Foru i Papua New Guinea he ua e faahi tapu i mua. Taha foki e tau fetoko lakapī talahaua ke he atu Pasifika nei ko e Oceania Cup. Fakatoka pauaki e fetoko nei ke lata mo e atihakeaga he feua lakapī mo e tutū ki loto e tau motu ko Amelika Samoa, Atu Luga, Niue, Tahiti, New Caledonia, Papua New Guinea, Solomon Islands, Vanuatu mo Wallis and Futuna. Ko e Kapiniu Oceania, to fetoko ke he tau faahi tapu fakamua he mahina ha Tesemo. Ko Niue foki ne kautū ke he fetoko ke he tau 2008, mo e kautū a Papua New Guinea ke he tau 2009. Ko e tau fetoko ke moua e fifiliaga fakahoko ai he aho nei ke he aoga tokoluga. Ko e faahi tapu nei ne kua fakahoko ai e fakaholoaga fakahiku ke lata mo e tau fakaakoaga ke he tau puhala ke fakaholo ki mua e tau puhala taute ata he motu. Kua taute e tau fakaakoaga nei ke he Kilocuts. Ko e fakaakoaga ke tolu aki nei ne kua taute i lalo hifo mo e tau fakatupeaga mai he UNESCO IPTC Communication Funds. Ko e tau fakaakoaga ke he tau puhala foou, po ke kehekehe, ke lata mo e talagaaga he tau ata. Ko ia ne kua fakamatapatu e tau fakaakoaga ko Holger Karsten, talahau e nākai tokologa lahi e tau tagata ne kua hoko atu ki ai. Ko e tau kakano, ha ko e nākai loga lahi e tau lakau komipiuta mo e tau fakaholoaga ke fakaaoga ia lautolu. Ko e amanakiaga to maeke a lautolu kua hoko atu ke he tau fakaakoaga nei, ke holo ki mua e tau gahua, ke he tau faahi taute fakaholoaga, ke fakatoka he TV po ke tau ata. Fakakatoatoa mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e BCN ke he afiafi nei, amanaki ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai mo e tau fakaholoaga ke he okioki faahi tapu, amanaki foki to maeke ia mutolu ke liu matutaki mai ke he ha tautolu a tau fakaholoaga vala tala tutupu ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.